Witam was wszystkich, witam was fest pięknie, witam was w naszym szlagierowym programie, tradycyjnie Aha, widzicie, to jeszcze z Sylwestra. No to jeszcze raz witam was w naszym szlagierowym programie, witam i winszuję wam zdrowia, szczęścia, błogosławieństwa świętego od Pana Boga miłego na ten nowy rok i na wszystkie lata pod wiele żyć będziecie, a po śmierci Królestwo Niebieskie. Jak my się już tak pięknie powinszowali, no to teraz was zapraszam na taki koncert noworoczny, podobają się wam koncerty, toż dzisiaj też będzie koncert, no to pięknie jeszcze raz wam winszujemy i gromy. Witamy was bardzo serdecznie, witamy na trzecim już koncercie karnawałowym Listy Szlagierów po Śląsku Telewizji TVT. Jeszcze raz witamy gorąco najważniejsze osoby dzisiaj, czyli nasza kochana publiczność. Wielki brawa do was samych. Ale żeby nie przedłużać, już za chwilę, bo wiemy, że wyście nie są przyzwyczajeni do gotki i do śląskiego śpiewu, do śląskiej muzyki. Pierwszy zespół dzisiaj na scenie, pierwsza gwiazda naszego koncertu. Dwie, przepraszam. To jest jedna gwiazda podzielona na dwie, Aha, bo duet. Dwa w jednym. Laureat pierwszego miejsca nie raz i nie dwa na naszej liście szlagierów po śląsku, czyli Dominika i Janusz Żyłka. Zaproszamy i witamy brawami. Dobry wieczór wszystkim. Dominika Janusz Żyłka, witamy serdecznie w Rybniku i zapraszamy do wspólnej zabawy dzisiaj z nami przez jakąś chwilę. Jak tak rozprost te różki pójdą w górę, to my przestaniemy się bać, bo na razie Dominika trochę strachu jest, nie? No, ale dzięki wam oczywiście. No to spróbujemy razem się przywitać. Raz, dwa, trzy, jedziemy, hej! I teraz odpocznijmy trochę. Dla Ciebie ten bukiet kwiatów to jest dzień radości Twej. Bo dziś Twoje tak wielkie święto, więc teraz śpiewamy Ci. No to jedziemy razem. Me serce bije dla Ciebie, dla Ciebie tak w noc i w dzień. Za każdą chwilę dziękuję i za to, że jesteś tu. Opa! Wszyscy weselą się z Tobą, boż dla nas radością jest, bo Twoje tak dobre serce z nami jest i kocha nas. Razem spróbujmy. Me serce bije dla Ciebie, dla Ciebie tak w noc i w dzień. Za każdą chwilę dziękuję i za to, że jesteś tu. I chociaż bywało źle, to zawsze wiedziałem, że me serce bije dla Ciebie, dla Ciebie tak w noc i w dzień.
I jeszcze raz wszyscy razem jedziemy. Me serce bije dla siebie, dla ciebie tak w noc i w dzień. Za każdą chwilę dziękuję i za to, że jesteś tu. Dobry wieczór Państwu, tylko króciutko kochani, bo zaś po raz kolejny w szatni jedna z pań powiedziała, ale ta pana kobieta richtig fajnie wygląda, nie? Ja tak tylko gwoli informacji, bo kiedyś siedzimy też na takim pięknym występie jak dzisiaj i 3 kobietki siedzą, przy nich od niej chłopak i mówi, jedna go do, ale mo fajno kobieta, nie? Drugo, co ty fanzolisz? To musi być siostra, bo podobno, nie? A trzeciego do, jako tyzie durno, przecież artysta musi mieć kochanka, nie? No. Ani tamto, to moja dcera, to jest Dominika. A jak mnie ktoś powie, że wygląda jak moja kobieta, to mnie bardzo przyjemnie, nie? No. Także już teraz w Rybniku i w okolicach wszyscy wiedzą, że to jest moja dcera. I żeby się nikt nie ważył powiedzieć, że jej wykapano. Bo moja kobieta by się na was pogorszyła pieronem. Kochani, teraz zapraszamy was na wesele. Na weselu wszystko jest. Na początku jest panienka, potem się hajto, potem jest zięć, potem jest... No, zobaczycie co jest. Jak krzyk na coś takiego jak Rybnik, to dejcie siebie wszystko, dejcie z tej wątroby taki okrzyk fajny. Dobra, pomożecie? No to pięknie, to jadymy na wesele do Rybnika. Gdy się na świat narodziła, matruś moja rzekła mi: córuś moja, córuś miła, te skrzypeczki daję ci. Córuś moja, córuś miła, te skrzypeczki daję ci. No teraz chcę posłyszeć, wszystkie kobiety piszczą! Runie, choby moja kobieta, no fajnie, drogie panie. Jedziemy dalej. Te skrzypeczki rzecz nabyta, byle komu nie daj grać. Do 16 latek życia nie pokazuj ich na świat. Do 16 latek życia nie pokazuj ich na świat. Chwila, my odpoczęli, teraz rączki w górę, everybody, jedziemy! Hop. I coś dla teściowych, dla kochanych teściowych, to nie tak krzywi kochane. Teściowo, tyś fajną mamuśka, bez ciebie nie mogę żyć. Na obiad serwujesz kaczuszka i przy tobie durch musza tyć. Po kasę zaś przyjdzie rolada, tak fajnie futrujesz mnie durch. Na koniec się ganka łowecza i teraz już trzeba będzie pić. Pij, pij, kolego pij, na starość dorwali kij. Pij, pij, kolego pij, na starość dorwali kij. Wczoraj grałeś w 66, a dzisiaj nie ma co jeść. Wczoraj grałeś w 66, a dzisiaj nie ma co jeść. Na weselu jak to na weselu, także i piosenka dla rodziców, dla mamy, taty musi być. Są, żeście tam, bo was wcale nie widać. No pięknie, to jedziemy dla rodziców. Mamo, tato, za wszystko dziękuję wam. Ja ci też. Za naukę, miłość i śpiew. Za te wszystkie nieprzespane noce. Każdy dzień ciężko praca i chleb. Każdy dzień ciężko praca i chleb. Kochani, a jak to na weselu jest taki główny przedstawiciel wesela, to teraz było do teściowych, do rodziców, to teraz zaśpiewamy do tego głównego bohatera każdego wesela. Jest to zięć.
za jego odwagę, dla wszystkich zięciów, wszystkie rączki, everybody w górę i śpiewamy razem. Byle mamy zięcia, choć kulawy, ale jest. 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 A jak wesele dobiega końca, to nikomu się nie chce iść spać. Wtedy śpiewamy już późno, a nam się wcale nie chce spać. Chce wam się spać, drodzy Państwo? No to uwaga, wszystkie rączki w górę, jedziemy razem! Już późno, a nam się wcale nie chce spać. Czerwone wino wypijmy razem aż do dna. Już późno, a nam się wcale nie chce spać. Czerwone wino wypijmy razem aż do dna. A teraz Państwo sami zaśpiewajcie. Już. Cudownie, czerwone wino, czerwone. No tak pięknie wam idzie, to jeszcze raz, kochani, jeszcze głośniej. Już. Czerwone wino, czerwone. No to jeszcze raz z Dominiką i z Januszem jedziemy razem. Już późno, a nam się wcale nie chce spać. Czerwone wino wypijmy razem aż do dna. Hopa, ole! Czerwone wino wypijmy razem aż do dna. Kochani, co ja ostatnio przeżył w domu, tylko króciutko, bo my tu nie są odgadania od śpiewania, ale powiem wam. Bo teraz będzie piosenka właśnie dla mojej gwiazdy, która nie przyjechała ze mną, ale, czyli dla mojej kobietki i dlatego mogę pogadać, nie? Ale ona ostatnio stoi przed lustrem i patrzy tak, i lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto najpiękniejszy na świecie. Nic. Drugi raz, lustereczko, powiedz przecie, kto najpiękniejszy... Nic. Za trzeci razem moja kobieta nerwowo go do... Jerunie, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy na świecie. A lustro się odzywa, cofnij się, babo, bo nic nie widzę, nie? No. Ale proszę Państwa, panowie wiedzą, że my często narzekamy, ale bez kobiet żyć nie umiemy, dlatego jeśli... No teraz powinny być brawa od pani. No tak jest. Czasami nos też żebro boli, bo go brakuje, ale proszę Państwa, teraz dla wszystkich pań piosenka o tym, że jesteście naszymi gwiazdami. Kiedy znowu mrok zapadnie, skończy się kolejny dzień. Biorę kartkę, piszę parę słów. Bardzo tęsknię już za tobą. Czy ty o tym wiesz? W niebo patrzę, na nim widzę obraz twój. Jesteś moją najpiękniejszą, tą jedyną z wszystkich gwiazd. Chociaż gdzieś daleko, gdzieś czuję bliskość serca. Jesteś moją najpiękniejszą, tą jedyną z wszystkich gwiazd. Wiem, że przyjdzie czas, spotkamy się. W moich myślach tylko jedna, w mych marzeniach tylko ty. Wciąż powracam do tych nocy, pięknych chwil. Gdy tuliłeś mnie tak czule, słowo kocham nosił
wiatr. W ciebie mocno zapatrzona mówiłam tak. Jesteś moją najpiękniejszą, tą jedyną z wszystkich gwiazd. Chociaż dziś daleko gdzieś czuję bliskość serca. Jesteś moją najpiękniejszą, tą jedyną z wszystkich gwiazd. Wiem, że przyjdzie czas, spotkamy się. Niebo mi ciebie ślę, I ciebie ślę. na zawsze z tobą być chcę. Jesteś moją najpiękniejszą, tą jedyną z wszystkich gwiazd. Chociaż dziś daleko gdzieś czuję bliskość serca. Jesteś moją najpiękniejszą, tą jedyną z wszystkich gwiazd. Wiem, że przyjdzie czas, spotkamy się. Jesteś moją najpiękniejszą. Jesteś moją najpiękniejszą, tą jedyną z wszystkich gwiazd. Bardzo dziękujemy za brawa, kochani, a my żegnać się z wami będziemy piosenką, która no ponoć podbiła niejedno serce i niejeden facet stracił kupę forsy na to, żeby te kwiatki kupić, te 7 róż. Zaśpiewacie razem z nami? No to śpiewamy. 7 róż tobie dam dzisiaj w Rybniku dla państwa. Bo 7 to ponoć cyfra szczęścia. No to idziemy. Raz, dwa, trzy, hej! Rozpoczniemy nasz bal, to jest nasz wielki dzień. To dziś nasze serca łączą się. Połączy już wszystko nas. Razem pójdziemy już w świat miłości ty i ja. No to razem zaśpiewajmy. 7 róż tobie dam, 7 dla ciebie ich mam, Bo 7 to cyfra szczęścia jest. 7 róż tobie dam, miłość niech niesie nas w świat Radości na zawsze tak. Teraz daj mi swą dłoń i do mnie już przytul się. Czy czujesz, jak mi serce bije? Nie kiedyś melodia ta przypomni nam chwilę tę, gdy serca złączyły się. No to razem. 7 róż tobie dam, 7 dla ciebie ich mam, Bo 7 to cyfra szczęścia jest. 7
Siedem róż tobie dam, miłość niech niesie nas w świat, radości na zawsze tak. Gdyśmy przeli się, już teraz jest na zawsze, na dobre i złe. Siedem róż tobie dam, siedem dla ciebie ich mam, bo siedem to cyfra szczęścia jest. Siedem róż tobie dam, miłość niech niesie nas w świat, radości na zawsze tak. I ostatni raz, razem. Siedem róż tobie dam, siedem dla ciebie ich mam, bo siedem to cyfra szczęścia jest. Siedem róż tobie dam, miłość niech niesie nas w świat, w radości na zawsze tak. Dziękujemy bardzo. Dominika i Janusz Żyłka. Hej, hej, pokiwajcie nam tak na pożegnanie. Hej, hej, wszyscy razem falujemy. Hop. Bardzo, bardzo dziękujemy. Pozdrawiamy. Wszystkiego dobrego. Dominika i Januszyłka, nie puszczymy ich tak, jeszcze raz gorące brawa. Słuchajcie, bo muszę tu wyjaśnić. Dominika i Januszyłka, by żaden nie myślał, że to jest małżeństwo. To jest normalnie brat ze siostrą. Tak, siostro. Bracie. No, wyglądasz i to rok młodszy od niej, pra? No. To jeszcze raz dziękuję bardzo. Wspomnę ino, Także dziękujemy. że w Radiu Fest ta piosenka właśnie Siedem róż została szlagierem roku. W czerwcu w tamtym roku właśnie ta piosenka wygrała. Szanowni Państwo, ja Grzegorz Stasiak, jak już wspomniał, wzrost średni, oczy niebieskie, przyjechał do waszego pięknego miasta. Aha, właśnie, one już się teraz nie powinno nazywać Rybnik. Policzył ktoś te ronda tu. On się powinien, to miasto, nazywać Rondnik. Też by było fajnie. Z jednego, a wielajoby tych kursantek sam umiał wyszkolić. Tu rondo, tam rondo. Pamiętacie, ta Asia naturalny taką... Dziękuję. Widzę, że pani jeszcze nie ma prawo jazdów. Nie? No to czekam po programie, czekam, no. Zaczniemy, proszę panią, od teorii. Hotel, szampan. No, trzeba od czegoś zacząć. No. Szanowni Państwo, właśnie ta Asia na jednym rondzie, na nauce jazdy, nie wiem, czyście to oglądali teraz na YouTubie, też leci 4 miliony wyjść. Nawet po angielsku to komentują, więc jada z nią na rondzie, a ona mi na każdym rondzie w lewo, nie? To pod tira, to pod fura z koniem. Ja mówię, Asia, Pieronie, na rondzie w lewo nie jest tak? I no tak. A ona go do Grzegorz, ja wiem, ale proszę cię, byś ty nie myślał, że ja na co dzień też jestem taka głupia. No. Jechali my roz Katowice, ulica Gliwicko, a to wiadomo, to była dziura na dziurze, berga na berdze. A teraz widzę, że pan nie wie, o czym ja gadam. Ha! Witamy gości ze Sosnowca. No brawa! Bardzo integracyjno zrobił impreza, Paweł. Więc tłumacza wszystkim ze Sosnowca. Berga to jest kamień. Borsztajn to jest krawężnik. A gulik, no to jest gulik. No i wjeżdżą mi na te przeszkody i mówią, Asia, Pieronie, bo mi zaraz łebska duba sleci, to co ja mam robić? No Asiu,
Przeszkody na drodze trzeba omijać. To Asia na drugi roz papiorek łominęła, a do budki wrąbała. Szanowni Państwo, żeby nie przeciągać, gwóźdź programu, całe te zawirowanie właśnie jest dzięki Pawłowi Polokowi i w tej chwili wystąpi przed Państwem kapela ze Śląska imieniem Józka Poloka. Witamy ich brawami gorącymi. Wyciepnąć komu ja? Roztomili utworem Auf der Autobahn Polka powitała was kapela ze Śląska imienia Józefa Poloka. I w ogóle nie byda dużo godą, nic się nie martwcie. Teroski drugi utwór do wszystkich tych, co lubią lista szlagierów, bo ten utwór od prawie 3 lat otwiera nasza lista szlagierów. No to jadymy. Ziller Teller.
My tu Teroski musimy zrobić na scenie małe przemeblowanie, bo tak, ten żółty albo pomarańczowy mikrofon dostanie Andrzej. Może Andrzej. Cieszysz się? Strasznie się cieszę. Znaczy mocno się cieszę, ogromnie się cieszę. Cieszę, choby murzyn blaszką. O. Ten odsuniemy na bok, bo teraz będzie utwór niespodzianka. Alek zrobił przemeblowanie. To jest niemożliwe. Nawet mi się widz przypomniał z tego tytułu. Jeden chłop wyjechał w delegację i baba się też zrobiła w chałupie takie przemeblowanie i zamówiła się nowy szrank. Czemu pani tak zagląda? No, widzę z Jastrzębia. Szafa. Lepiej. A widocznie pani z takich, co na rano pracują po prostu. Potem po całej grubie geltaszy szukają ze sztajgrem. To w Jastrzębiu. No więc ona się zamówiła szrank, nie? Szafa. Więc ten szrank się zamówiła, nie przyjechała ta ekipa, poskładała, ten szrank fajnie stoi, nie? Ona się tak siedzi, zagląda, nie? Wprost przejechał tramwaj, nie? Tramwaj przejechał, ten szrank się cały poklapował, rozpadł się, koniec, nie? Nadzwoni do tej firmy, go słuchajcie, no ta szafa się przewraca, nie? No, zepsuta jakoś, nie? Zaraz przyjadę, wszystko będzie dobrze. Przyjechali, poskładali, pojechali, zaś tramwaj przejechał, szrank się rozpadł. Ona zaś do nich dzwoni, już przyjechał taki lepszy majster, nie? Majster poskładał, nie? Szrank normalnie się porozkładał, jak tramwaj przejechał, zaś, nie? Ten majster to widział go, wie pani co? To jest bardzo dziwne. Ja tam muszę wleźć do środka, prawdopodobnie tam się coś poluzowuje, nie? Jak ten tramwaj przejedzie, nie? Coś to się całe tam rozpadnie. Dobra, wlazł i tam pan w los, ona go zawarła, nie? Czekają, oros, klupani do dźwierzy. Mąż wrócił wcześniej z delegacji, wlazuje do tej sypialki, go nowy szrank, nie? Otwiera, a tam chłop. A co pan tu robi? A majster go nie uwierzy pan, czekam na tramwaj. To było a propos przemeblowania, a teraz klasyczny utwór kapeli ze Śląska imienia Józefa Poloka, czyli pieśniczka o śpiewających trąbkach. Tak jest. I nasza debiutantka Krysia znano z niedzieli po naszemu, dzisiaj razem z nami pierwszy raz na scenie Teatru Ziemi Rybnickiej. Gdzieś nad ranem w gospodzie trąbki nam śpiewały, a my se razem tańcowali i do oczu się dziwali. Ja widział w nich swe szczęści, było mi jak w niebie. Pamiętam to, bo do dzisiaj wspominam cię, ażby dom trąbki tak pięknie śpiewać. Pieśniczka, co ją dziś tak dobrze znasz. Te piękne oczy twe chciałbym się dziwać i widzieć w nich, że miłość w sobie masz. Ażby dom trąbki tak pięknie śpiewać. Pieśniczka ta, co eno do nas gro. Będziemy razem tak w sercu ukrywać, a miłość co ją każdy w sobie ma. Lot, a ja tak dobrze pamiętam to, jak nam tak pięknie trąbki grały, a my
już twoich oczu nie ma przy mnie ciebie. Pamiętasz to dla ciebie pieśniczka ta, aż wydą trąbki, no tak pięknie śpiewasz. Pieśniczka, co ją dziś tak dobrze znasz. W te piękne oczy twe chciałbym się dziwać i widzieć w nich, że miłość w sobie masz. Aż wydą trąbki, no tak pięknie śpiewać. Pieśniczka ta, co ino do nas gro. Będziemy razem tak w sercu ukrywać. Ta miłość, co ją każdy w sobie ma. To jest niby wszystko bardzo fajne, jak oni tak po tym tej gospodzie tańcują, nie, jak śpiewają, jak się to wspominają, ale też są takie sytuacje, że w taki zimny, zimowy dzień rano, w niedziela, siedzi chłop z babą przy śniadaniu i tak jedzą te śniadanie. I ten chłop tak zagląda na ta baba i gada, wiesz co? By się tak zdarzyło, że ty pierwszo umrzesz, to ci wystawia taki piękny denkmal, do pani tłumacza pomnik, i tam jakimiś złotymi literami będzie napisane: tu leży moja ukochana żona, jak zwykle zimna. A ona tak posmarowała ta rzymła i go dowiesz co, jakby się tak zdarzyło, że ty pierwszy umrzesz, to ci wystawia też taki piękny denkmal i też takimi złotymi literami napisze: tu leży mój ukochany mąż, nareszcie sztywny. Ale żeby wszystkim tym, co razem przy śniadaniu się radują, jeszcze bardziej umilić jutrzejszy poranek, to dzisio kapela ma specjalną dedykacja, polka, do wszystkich tych, co się lubią, a to jest polka o pięknym kobiecym imieniu Emiliana.
Za nami ten koncert, to jest pierwsza część naszego koncertu, drugą część będziecie mogli obejrzeć za tydzień. Na ten i na insze koncerty zaprasza oczywiście firma Berger, która ma takie dobre wyroby. Jak my się pojedli na Sylwestra, to wiecie, muszę wam powiedzieć, że było richtig fajnie. A te roski, coś specjalnego, coś, czego my w zasadzie zwykle nie pokazujemy, no ale tak dzisiaj do śmiechu to się możecie pozaglądać, jaki też my mieli wpadki w naszym programie, co się nam za pierwszym razem nie udało nagrać. No to zapraszam was te roski do zaglądania na te śmieszne rzeczy, to jedno raz w roku. Jeszcze 1,5 roku temu mi baba powiedziała i to tako na fleku dojść na nos, że ja wiem, że już poloczek umarł, nie? No. To było od pana tata. Dlatego ciężko jest występować, jak nie żyjesz. Fest! Coś śmierdzi. Może to już gotowe, bo już Ja czaką. mam gotowe. Już słyszę jak Wonio, pra? ślina łyką, to może wrawy, uważaj, nie wiesz? Ciepłe, Ja. Ty, no, ale okej. ja. Tak to wygląda. Dobra, krej to tam poka. Terminator, rozumiesz? Dobra! Ale czasami nie wiemy, czy przypadkiem nie potrafimy się dokładnie rozczytać. No i wiesz, w tym momencie... Darek, my kręcimy. O, jakie ciepłe spodnie. Nie tu. Dobra. Nie, hopie, bo Kaj, wygorimy. Ale sufit jeszcze nie był malowany, to... Nie, Paweł, zmniejsz, patrz co się dzieje. Gruby? Zrobimy zrazy. Jest żeś ja? Nie. Dobra, no, okej. Możemy? www.listaszlagierów.pl. To się możecie zadzwonić do nas i płyta dostaniecie. Komar pocztą. I co? Przypomniało ci się, że macie taką śpiewka, taki teledysk? Ja, przypomniało mi się, jeszcze tam był ten King Kong, jakby tam coś było. Jaki King? To był Helmut Krieger, hopie. Ja, on miał, co miał, jaki medal? To jest mistrz Europy w pchnięciu kulą. Ja. Skąd wyście go wzięli? On tam u nas mieszkał niedaleko. Ja. A ja miałem zaszczyt kiedyś z nim pracować. Kula żeś mu nosił, ja? Nie, w CPN-ie. Koniec! Olek się skotował za kamerą. Pierwszy raz w życiu mi to wyszło. Powiem, żeś fajnie śpiewuje. No To jest jedyne, co ci w życiu wychodzi. Nie, ja zacznę, no. Możemy? Ja. Ale zima. Ale tej papryki nie dołączysz. No to teraz już po zawodach. Teraz patrza, pudełko je. Mam coś robić? Na przykład utwór Mambo, taki bardzo jest dynamiczny. I taniec przy tej płycie na pewno się będzie podobał, a jaki macie właśnie najbliższe taneczne, muzyczne plany? Tanecznych chyba żadnych, nie. Nie będę ze mną tańczył. Tanecznych nie. To mi się podobało teraz. Nie, to jest tylko branżowe. Dobra, jeszcze raz. Witam was wszystkich bardzo pięknie z domu przyjęć Kalimera. Szwagiery. Już taki złe by to nie było, jakbyś ty kiedyś poszła, bo ja by wtedy sprawdził, czy to ta- jest dobre, wiesz? To by było tak z tym żurem, pra? Odcinku z żurem jeszcze nie było, Ewa, wiesz? Także... On będzie po Wielkanocy. No to już zaglądamy na pieśniczka i zaraz idziemy do naszych gości. Weź to ode mnie. Witamy wszystkich fest pięknie. Witamy was w pierwsze święto, a witają was Martyna, Witajcie.
Mówisz, że to jest naturalne, Ale jak co, wiedzą oni nie Martyna wiedzą? i Paweł. Oni nie wiedzą, że ty się Paweł? Mogę? To najsuchsze. Ja lubię suche. Mogę? Dłonią. Dobra, oby kupna. Oby od Bergla. Jakby kto jechał z Raciborza do Rybnika, to Zaroski na wjeździe do Raciborza po prawej stronie, Modworek Śląski, a jakby kto jechał z Raciborza do Rybnika, teraz żech popieprzył. Jeszcze raz. Zaczyna olej pękać. Dobra, już? Okej. Paweł? Coś to będzie nagrane. Dobra. 3A5. Wszystko na wciepaj, po prostu na papryka. Dzisiaj robimy zupa na oleju. Roztomili, na dzisiaj to już wszystko. Oczywiście widzimy się jutro w naszej liście szlagierów po śląsku. Za tydzień widzimy się zaś. Toż byćcie zowdy z nami. Ja się już z wami żegnam. Jeszcze raz winszuję wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Do jutra. Pyrsk.